Malɛ kɛ run waŋ ɛ ɣän Ci Brown Bol kä Naath International Radio of America. Ruacɛ kɛ yɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath kɛ jɛn thaa wɛl ɛmɛ go̱o̱rɛ ɣöö tëëkɛ ti bä la̱t yɛ ti bia rɔ̱dun päl piny kɛ kɛ. Kɛ ɣöö bia li̱eŋdiɛn bia jɛ nhɔk. Ɛn walɛ cäŋ kä 4 kä pay ɛn ŋuandiɛn ruɔ̱n 2018. Kä ɛn walɛ bä ɛ my birthday, ɣän Ci Brown Bol. Cä thia̱a̱ŋ ala 46 years old man of 1973. Ɛ daap kɛnɛ nɛy kɔn cuɛɛk ɛn jɛɛnɔ. Tämɛ ma thiec ɛnan ɛ bä la̱r yɛ a ku ce̱tkɛ riet mi ca lar mëëdan ɛ wut dhɔaarɛ kɔn Jikäny, but ciëëndɛ kɔn ti la cɔal kɛ Gaa-jiök. Kɛ kɛ ni̱n tëë tɔt tëë dan ɛ ŋuɔ̱t nɛy kap nɛy mi la cɔal i̱ Nasir Community Association ce̱tkɛ tuɔɔŋ mi bi tiɛth. Kɛ kɛ ni̱n tëë kɔn dee pay kɔn ben kä United States of America mëë puɔm kɔn kɛ kɛn organization ti kui̱c kɔn la̱tdiɛn. Cu wut dhɔaarɛ kɛl cu riet wä ri̱t rɛy dol adam mi dol nɛy ɛ dhɔr mi la cɔal i̱ Tennessee ɛ cakɔ jakä headquarter kɔn Gaa-jiök. Cuɛ wen ɛn ɛ ɣän Gaa-jiök ɛ ti kiɛ ji̱ kuac lual thua̱a̱n ti mi jäk kɛ luɔm kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r cän dee thiecni ɣöö ŋu lom kɛ mɔ. Dee man rɔɔdɛ lumdiɛn wa gat dak kɔ la riɛk mi di̱i̱t mi tëëdi. Ɛ jɛn nɛrɛ man rɔɔdɛ lum. Well, riet wi̱cdɛ nɔmɔ cɛ ben ala thuɔ̱k ɛn tämɛ. Ɛ ruac ɛnan ɛ go̱o̱rɛ ɣöö bä la̱r yɛ yɛn ŋuɛ̈tni diaal tin kɔn te ro̱l bunyni kä Sudan kä Kenya kä Uganda tin ci te duel gɔ̱rä. Ro̱l Nuɔ̱ɔ̱rä mëëdan ka nam ɛ käp kɛ ɣöö bi na wä ko̱o̱r kɛ ja̱ŋ. Ko̱r ja̱ŋ in ɛmɛ mɛ ti kɔn thi̱n ɛ ji̱n mi ci te duel gɔ̱rä ɛ puc ɛ ji̱ ca käp kɛ ɣöö na ko̱o̱r kɛ ja̱ŋ kɛ ɣöö gua̱n ni kɔn mëëdan. Cäŋ liɛŋ raan ko̱r ja̱ŋ ɛ tëë ni̱n la puur rɔɔdɛ kɛ mun ɛ ya thiec ɛ tuɔɔk i̱ lɛl ji̱ nikä. But kä riet wut nɔmɔ tɛ̈r jɛ ben la thuɔ̱k ɛ ɣöö nɛnɛ. Ko̱mɛ jɛ wee car jɛ mëëdan ɛn Brown Bol ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ma dee Nuɔ̱ɔ̱rä lomɔ, i̱ ma dee Gaa-jiök lomɔ. Ro̱o̱l ɛ naan kɛɛliw la päl jɛ kɛ jiɛɛdɛ. Kä tämɛ cɛ ben la thuɔ̱k ɛ nɛmɛ. Kɛ ɣöö nɛy ɛ wee guɛcä jɛ wee kɛ ŋuɛ̈tni kɔn diaal kɛn kua̱r kɔn diaal i̱ Gatwec Ma̱a̱cni, i̱ Gatwec, Gatkuɔthni, Riɛk Ga̱a̱c Kok Diaŋni, aa? Ga̱a̱c-yɔɔni. I̱ kɛ kɛn ba ben tuɔk ɛ luɔ̱m ɛ ja̱ŋ kɛ nhiam tɔ ɛ ŋot. Ciɛ wi̱cdɛ cuɛ la̱ŋ ɛ thi̱n ca na jiäk ɛ mëëdan ɛ ɣöö dee ra thuɔ̱k. Kä ci riet wi̱cdɛ nɔmɔ cɛ ben ɛ la thuɔ̱k riet gat ɛ gua̱a̱r ɛmɔ ɛ ɣöö nɛnɛ mi jiäk ɛ Gaa-jiök ɛ luɔ̱m kɛ kɛ. I̱ dee man rɔɔdɛ wä lum cä thar ɛ dee thiec. Mëëdan la guɛc ɛn ɛ jɛ dhɔr ram dee thiec kɛ kɛn ɛ dee ko̱r tuɔk. Kä tämɛ kɛ kɛn ca wä tuɔk ɛ luɔ̱m kɛ nhiam tɔ wut jäŋä. Kɛn gat kɔn diaal. Aa? Riɛk Ga̱a̱c Kok Diaŋni, Kok Ruɛɛni, Luk Juaŋni. Yec, cu ja̱ŋ kulɛ tuɔɔk ni kɛ kɛ luɔ̱m. Cu society yɛ cu guic ɛ ɣöö yɛ dak. Well, kɛn ɛ dak. Bi luɔ̱m jäŋä bɛ ŋuɔɔk ni kɛ yɛ bɛ te, I mean, bɛ te ni kɛ yɛ cɛ bi cop gua̱th ni kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö duŋ ca kɔn diaal lom ci nɛy dee ŋot ko̱r nɛmɛ kɛ wut jäŋä. Ɛn la̱rä ni yɛ naath ɣöö nɛnɛ yɛn gaat diaal tekä Katum. A ɣöö ko̱r ɛmɛ mi ci te duel gɔ̱rä puc moc rɔ kɛ gua̱a̱k wi̱i̱ thi̱n. Wër kä beth ɛ ji̱ wa ŋiɛc. Ɛ luɔ̱m ŋuɔɔk kä Gatwec Mac kɛnɛ Gatwec Gatkuɔth kɛ Riɛk Ga̱a̱c Kok Diaŋ kɛ Luk Jiaak kɛ Kok Ruɛɛ. A ɣöö wänɔ kä group ɛ mɔ, name them. A yɛ ca lom a ja̱ŋ. Ɛ riet wut nɔmɔ la thuɔ̱k ɛ ɣöö nɛnɛ cu manɛ rɔɔdu lum. No, cu rɔ ma lum. Kɛnɛ ni macdu duec ni jɛ. A luɔ̱m ŋuɔɔk kä gatdi. Ku thil ram ŋäth ɛmɛ dan ɣöö dee bi luɔ̱m ni gatdi kɔn. Dee kɔn naŋ ni ɣɛ ja̱ŋ kɛ nhiam dee ja̱ŋ kɔn kulɛ ben jek. A yɛ ca käp, ka̱n ciɛ man ni kɔn mi käp kɛ ɣöö wä na ko̱r kɛ ja̱ŋ ni wal ni kä gua̱ndɔɔŋni kɔn. Thilɛ yɛ. Kɛ ni macdu woc rɔ kä Katum, woc rɔ kä Ethiopia, woc rɔ kä Uganda, woc rɔ kä Kenya mi thit te duel gɔ̱rä kä macdu. Canɛ liɛl jäŋ mɛ ci gatdi kɔn ŋɔthɔ. Kɛ ɣöö duŋ ŋɔthɔ ni gatdi kɔn rɔɔdiɛn ɛ cä kɔn go̱r. Dee ɣöö pek ɛ kɛ. But ɣöö kuëë lɛ det riek kä kɔn. No. Cɛ bi tuɔɔk. Rol Nuɔ̱ɔ̱rä bakɔ pɛl ɛ ca Kuoth thuk kɔn diaal. Ni ɣän ɛn Brown Both Bol ɛn ta̱a̱ pa̱ny ciɛ duŋ radio wä nɛmɛ dämɛ cä lar mɛ dan ɛn nɛmɛ bi luɔ̱ŋ ni wä bakɔ wä ci ɣä jiɛn ɛn nɛmɛ. But thaŋ kulɛ pen jiɛn ɛ ji̱ media, ɛ ji̱ press conference kɛ wä bä contract bä kɔn tha̱a̱ny. Ciɛ cä wä ɛn tämɛ. Aa? Ci cɛ rɔ thin te mɛn, ci cɛ ram kɛ liɛl wä thok ŋɔth kɛn gat diaal a yɛ ciötkiɛn ni mindan ɛ jɛn. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn go̱o̱r ɔ bä la̱r yɛ kɛ nyɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö a ɣöö man rɔɔdu ko̱r cu thi̱n ɣöö tɛr kɛ ja̱ŋ ɔ. Ɛ jɛn. Mɛn dɔ̱diɛn Pul Ja̱ŋ Tɔp kɛn ɛ wi̱c mi la yal ŋuɛn miny tuil ca rɔɔdiɛn moc kɛ 24 hour kɔl ɛ kui̱n mi bi kɛn lät kɛ rɔɔdiɛn kä Bentiu. Kɛ ɣöö ŋuɛn bä ram kɛl mi te lum mi luɔm kɛ ja̱ŋ kä guɛc jɛ Pul Ja̱ŋ Tɔp lar rɔ diaal mi̱i̱rɛ kɛ ni jɛ luɔm bɛc puɔ̱nydɛ. La ya go̱rɛ dee rɔɔdɛ gua̱th jɔk kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱c te bɛc i̱ bɛc. A luɔm a tuɔɔk ri kɛ 2013 mɛn mi yɛr kɛn tämɛ ŋuɔ̱t naan a thi̱n yiec. Yecu Kritho ran Nazareth, what's going on in my land? Here we go. Ɛn jɛn, cɛ liŋ wa yikɛ rɔɔdiɛn moc kɛ 24 hour, ba rɔɔdiɛn duany mac kiɛ tëëkɛ rɛy di tuk kɛn kɛ. Dhɔriɛn ni gua̱a̱mdan kä Bentiu, ɛn jɛn. Nɔmɔn te mɛ jathin jɛ wä pit, cɛ rɛ kɛ thiɛm gany, ɛn jɛn, kä ja̱ŋ. Kɛ kɛn ni go̱o̱r wä bä lar yɛ wä liɛŋ kɛ ni gua̱a̱n inɔnɔ. Bä nɛy da̱ŋ rɛw, kiɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k bä kɛ lat te luaac, ti ci naath International Radio America yuɔr yio̱w yesterday. Bɛ tok kɛ nyimaar, ni Nyɔhɔ Biɛl, ni mɛɛrɛ Nyɔhɔ Biɛl. Kä gaat Gaajiök kä Ji̱kɛny. Nyɔhɔ Biɛl dhɔr Gaajiök kä Ji̱kɛny. Kä ciek dämandan bä kä Ji̱kɛny ni dhɔrdan ŋäc yɛnɛ. Rol la yɔl rol jaki̱i̱r ɛn jɛn. Cɛ yio̱w ti 100 dollar cɛ kɛ yuɔr naath International Radio America. Ram kɛl mi ci rɔɔdɛ promise cäŋ ëëdan. Diɛ wä yɛ yɛ ŋa̱c yɛn dämɛ bi ci bä rɔɔd nyɛ dhɔr thara lɛt. Here we go. Well, I'm okay. Thank you, my sister. Ɛn jɛn kɛ promise ëëdan ci lɛl ci yio̱w tɔ ci kɛ yuɔr piny. Bä rɔɔdɛ nyɔk kɛ wä kä dämandan mi gɔaa ni rol Gaajiök kä Ji̱kɛny bä. Dhɔr mi la cɔal kɛ dhɔr ciɛn thiɛp. Cɔalɛ Pal Jok Lɔw, Pal Jok Lɔw. Uncle Brown ji̱ lɔcdɛ tɛth kɛ ji̱ kɛ 100 dollar ɛn ci yuɔr naath International Radio America. Tëë ci promise ni kɛ pay rɛw wän ɣöö mi wi̱i̱ tɛk di wä jek bi naath International Radio bi a moc kɛ yio̱w. Pal Jok Lɔw kä gaat Gaajiök dhɔr mi la yɔal dhɔr ciɛn thiɛp bi cök. Ëë yɛrɛ thiɛm ti kɛ cuɛt ëë jɛn. Ci lɔcdä tɛth Pal Jok Lɔw, thank you very much. Ëë jɛn. Bä rɔɔdɛ nyɔk kɛ wä kä Diket kä nyimaar, my best friend, dhɔr Gua̱a̱ŋ Ki̱i̱r kä Ji̱kɛny kä Gaajiök. Mɛrɛ Nyaruac Gatluak, Mɛrɛ Nyaruac Gatluak, the union leader kä Nuer Union. Ɛn jɛn. Cɛ naath International Radio America cɛ yuɔr yio̱w ti 50. Wow, Mɛrɛ Nyaruac Gatluak ci lɔcdä tɛth. Ɛn jɛn ɛmɔ. Ɛn dee jiöŋ dhom la cɔl i̱ Cuɔl Kɔŋ Riŋ kä Nuer Community Local Chapter of Nebraska kɛ address nan ɛn ci public. Thank you very much. Cɛ ben pär wec pan kanɛ public, but cɛ lan ni jɛ kɛ thokdä. Ɛ jɛn ɣöö Nuer Community bɛ tekɛ fundraising party mi ba puɔt kɛ jɛn weekend ɛmɛ dhɔr mi la cɔl i̱ Omaha, Nebraska. Ɛ jɛn address ɛmɛ nan ɛn cia nɛn ɛn ca public ɛ Cuɔl Riŋ, then NCDS local chapter leader. Ɛ jɛn ɔ ba puɔt kɛ Omaha, Nebraska. Ca kɔn diaal invite thi̱n. But bä yɛ nyɔk rɔ ma̱a̱ny. Ram ci emergency contribution ɛ yuɔr kɛ piny ni kɛ pay wäl kɛl ɛ bä cɔɔr mi ci ɛ yuɔr piny, mi ji̱n mi ci jɛ yuɔr piny. Kä ŋot di ken yɛn ɛ yuɔr piny, yuɔr jɛ piny. But kä mi ŋäci jɛ wä ci jɛ yuɔr piny ɛ puc. Ba ciötdu ba cɔl gua̱a̱ ŋa̱rä kɛn cäŋ ɛmɔ. Ti kɛ kɛn ɛ go̱o̱r wä bä la̱r yɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath. Ɛ ɣän Chief Brown Bol kɛ Naath International Radio America here in USA.